আমরা সবাই এর জন্য একটা অফিস বা একটা প্রেস ক্লাব যদি হয় তাহলে সবার জন্য আমাদের জন্য বেটার আর সব সাংবাদিকের জন্য ঠিক কারণ ওখানে যদি যাই ওখানে যে একটা রেস্ট করার জন্য জায়গা নেই ওখানে কোনো সাংবাদিক সম্মেলন হয় না যে Today, we on behalf of Tripura Indigenous Peoples Press Association in short form TIPA, we just met with our CM, Honorable CM, Sri Biplab Kumar Dev, and during the meeting we have just handed our memorandum to him, and in the memorandum we have mentioned just 4 points. One, we have demanded an office or a press club in Kumulong where all the reporters from all over the state can go and sit down and we can have discussions like a press club does. And secondly, for all the indigenous media workers all over the state, we have demanded for accreditation card. And thirdly, we need safeguard during working hours. So we have demanded so that during our safetyness can be looked upon that. And finally, we have demanded for the enrollment of all the Cockbrook channels under the ICT department. And our CM sir have responded very positively that all the demands will be fulfilled very shortly and looked after. Thank you. Tinisung Tripura Indigenous People Press Association ibu kaktui Hasani Montri Okra Masang Biplab Kumar Debbai Secretary to Pai Chini Mothani ibu kaktui kisah seksan mengrok tongmani bagai sing memorandum yafarka sing gotono saimano sini Tripura Sarok Kokthum Bedago Samonthraimani sal gobang mangi thangka 10-12 বছর কেউ 15 বছর কেউ yang yang pano 16-17 বছর kabaikha phiaba haste hapangni bukhaktui government ni chubachu eba government ni bukhaktui je facilities of tongmani tabu gomania ko abon bagai sing wan soka sini tipa mothani bukhaktui sing kisasuk demand sokna tui sing haseni honorable CM by malalai kok salainai tei tini memorandum na yapharinai oba haikena sing tini sarigo tini 26 June sarikni 5টা সময় secretary to bhai Hasani Montri Okra Biplab Kumar Dev by malai phaika teo bahike bo by malai nani sekang sing specially ang hambai marwo Agartala Press Club ni secretary Pranab Sarkar teo bahike no Agartala Press Club ni Adong Surojit Pal borok khorokni sini buskang tongwi Hasani Montri Okra by borok malai phaika kok satani bosung subaka kok salai rekha tei sini demand rok ni bisingo ang total 4টা demand tongmani kaisa sai khana puilano sini demand kha sing jotono saimano Agartala kaisa press club tongo in generally abo Tripura sa wanji bebak ni bagino tayo ba hakina sung nugi mano district wise subdivision wise press club tongo eba association tongo phiaba sini Tripura sa rok ni bagai khet tabok sajorati kaisa association eba kaisa press club tri aboni bagai sini puilano sini kotor sanmung kangke ek number Tripura Sarok nengui titi edisini Kumulongo kaisa press club phiok jaktang haste hapangni bukhaktui Agartala press club je facilities manma hai oro samung khaini rok sini Tripura sa Kokthum Bedego samung khaini rok abo jaknang thung aboni bagai jeng adimamno Hasani Montri Okra Biplab Kumar Dev no sai khnarka ti bo kog rakha daktina bo khlai jaknani bukhak bo saitok nai te sini second demand kha tabuk bo sini Tripura sa media rok Tripura sa o media professional samung khainai rok accreditation card mania ko akad green ibagai jeng government ni je facilities tongmani rok quarter mannani rok bata mannani rok hoite jeng
haksa lungjak abon bagai जों chini second demand to abon tei जों CM bai kok salaiga tei obo haikeno chini third demand to tongo tauthak jora tei hasteo je kokbrok channel awai mung khlai tongnai rok kebo kebo 5 বছর 6 বছর 3 বছর abo haike kabai kham phiaba haste hapang eba ICT department ni bukhaktei tabuk bo kebono enlistment dajak yakho aboni bagai haste hapang ni bukhaktei je advertisement dajak marok aboni hoite जों haksa lungjak mania kaisa kaisa channel cholinani bagai balai problem nukjagui dong aboni bagai chini association ni bukhaktei जों obono demand ti saka je dakti obo hai kokbrok channel running channel lokno enlistment dajak thang khnai tei chini food number chini demand kha je haste ganangai je obedeko samung khlai tongnai rok tamo Tripura tamo wanji jotono kaisa safe security guard rajaknani bagai जों गोबां सालनो नगो लाइथंनाय जरा रगो chini kokthum bedekni samung khlainai adang rokni sakao bupre sapre soprok jakmani party mungrok abo hai party mungrok jate tai bwskangni sala party atei je krak kaisa haste hapangni bukhaktui kerong khajaknani thung abon bagai aw sanmung je aw sanmung rumtino जों dini hasini montiokra Biplop Kumar Deb bai kok salaika tei dakdino chini o joto sanmung rokno subungjaknani bagai bo kok rekha tei o sanmung rok belai nangkukmani chini Tripura indigenous rokni bagai kokthum bedeko samung khlainai rokni bagai bo ni bugosika tei oba haikeno bwskangni jorao जों hasini montiokra Biplop Kumar Deb simia जों dakdino malainani saitogui tongo hasini deputy CM masang Jishnu Debbormon bai जों saitogui tongo hasini khorksa cabinet montri Forestai Tripura Hamkrai Montri Masang Mebar Kumar Jamatia bai जों oba haikeno malainani saitogui tongo hasini revenue tei fishery montri Masang NC Debborma bai laithangnai jorao bo जों malaikha hasini kaisa susruk Tripura MP Reboti Kumar Tripura bai जों bono haino chini demand sakna tei जों saikna rakha bobo jisek mansak bini bukhaktui bini fan bai ke chini press club rok thani rogo bo chubasuk khlainai nei kogremani rok जों manai mankha aboni bagai balaike hambai marabo haste hapangno tei Agartala press club ni je ojama rokno tei Tripura journalist union ni je adong rokno जों nugui man khalai thangnai salnei sekang je chini o Tripura Indigenous People Press Association short form TIPPA o mothano Tripura Journalist Union kaisa সহযোগী সংগঠন eba जोंनो obo proof mani ediba ge boni bagai belaike khatung jaknai जों tabu teruk chini Tripura sarok bo samung dangtetui जों chini association ni bukhaktei kaisa haste hapang thani chini mungranani kaisa sujuk khai sokpaika eba जों manai mankha abon bagai hasini joto chini Tripura media samung khlainai dakte buksono koi narogo norok dakti chini association ni membership nanani bagai जों palkhe haidi chini o demand sunoti bwskangni jarrogo bo khorang tisalainai hambaya sung